سلام همه، خوش اومدید به گیم پلی بازی مارولز اسپایدرمن بخش نمیدونم چندم. این ریسرچ استیشن ها بیشور قسمت دومش ضبط نشده. من اینا رو رفتم ولی خب ضبط نشده متاسفانه و قسمت سومش میشه. در واقع زیادم کاری نداره، با اندکی تأمل و درنگ میشه همشون رو رفت. دلیل اینکه ویدیو نذاشتم 2 هفته پیش این که هفته پیش کلا مریض بودم. هفته قبلش هم ریسرچ استیشن ها رو ضبط کردم، در واقع خودم فیلم کردم که ضبط کردم ولی خب ضبط نشده بود و علی عوضش این هفته بیشتر ویدیو میگیرم میذارم، شاید 3-4 تا بذارم و در واقع من پنجشنبه جمعه کلا آخر هفته ضبط میکنم ویدیوهامو و شاید همون روز بذارم، شاید در طول هفته بعدیش بذارم، ولی خب این کار رو بالاخره انجام میدم. بریم سراغ ریسرچ استیشن بعدی. آهنگای خفن که میزنن تو آپدیت جدید اضافه شده و یا آپدیت جدیدتر اومده که در حال دانلوده و هنوز نصبش نکردم. تروه رو آزاد نکردیم و باید مراحل داستانی رو بریم که بتونیم دقیقا این ریسرچ استیشن رو این که اینجاست رو بریم. اشکال نداره، بریم سراغ بعدی. اینو بریم انجام میدیم. خب بریم دنبال خانم. من ویدیو رو قطع میکنم و وقتی رسیدم دوباره و قبل اینکه قطع کنم لول آپ شدیم. 10 تا به اطلاع اضافه شد، یه اسکیل پوینت بهمون داد و همین. من با اسکیل پوینت چیکار کنم؟ این چیا داره؟ اسکیل پوینت رو آزاد کنم. این دوتا خوبه، میخوام آزادش کنم ولی خب 2 تا اسکیل پوینت میخواد. خب رسیدیم. بریم. This is one of my labs that monitors water quality. Any nasty stuff gets in, it tells you. I wanted to check on it myself, but there's just never enough time. Feels like Harry's not telling me something. I hope he's okay. That algae's already killing fish. And if I don't stop it, it'll work its way up the food chain fast. I whipped up a virus that'll attack it in Harry's lab, but I need a sample of the algae to make it work. Gotta get to the lake, stat. توی این ریسرچ استیشن باید اینو بردارید، برید توی ارتفاع خاصی سقوط کنید و کارو ریسرچ استیشن رو انجام میدید. The only way I can do that in time is with G-force. The quick and dirty way to apply G-force is jump off a tall building. And the tallest one around is Oscorp. Wish I could do this in a lab, but there's no time. باید 100 متر بریم بالا. البته باید بیشتر از 100 متر بریم بالا. Jump the gun. بعد الیسا رو بزنیم. بعد چی شد؟ حالم نشد. باید الیسا رو بزنیم. یه ساعت رسید.
این بار باید با 250 مایل این کار انجام بدیم. متر مایل سر به فلک با 250 متر باید این کار انجام بدیم و بعد از ساختمان آسکورپ برای این کار بریم بالا. اینجاست. نشد. چرا رفتی چرا من بیقرارم. یه بار دیگه انتقام کنیم. ای بابا Good work! Now if I can just keep from throwing up. Gotta hurry back to the lake and turn this loose. یه باید عجله کنیم و برگردم به مکان در حالی که هیچ چیزی نیست. عجله نیست و 57 ساعت بعد برگردید بازم تمام. There. And it's tailored to the toxic algae. Won't hurt normal plant life. Which is good, because a park without plants is just a vacant lot. این ریسرچ استیشن هم انجام شد و اینجا که کلا ریسرچ استیشن نداره، این هم نداره. اینجا یه دونه هست و علاوه این ستای این بالا سرجمش 5 تا و یه دونه هم بعد از اینکه بخش داستانی بازی رو رفتیم این یه دونه رو انجام. و الان یادم افتاد حتما رو به کانال تلگرام منم سر بزنید و حتما توش عضو شید. نظرسنجی ها رو میذارم، لینک ویدیو هامو میذارم و البته توی یوتیوب هم انقدر بازی کننده نداره و چیزی کانال یوتیوب هم سر بزنه. این تقریبا قسمت 8 و چند تا قسمت از من که توی نذاشتم توی یوتیوب. دلیلش اینه که نداشتم که بذارم پاک شدم و مجبورم دوباره از آپارات دانلود کنم توی یوتیوب آپلود کنم که این کار هنوز نکردم. یادتون نره توی کانال تلگرامی من عضو شید. گفتم لینک ها رو میذارم، نظرسنجی میذارم و کانال تلگرام من منتقل شده به یه دلایلی که اکانت تلگراممو دیلیت کردم دیگه نمیتونستم کانال رو پاک کنم و منتقلش کردم. یعنی اون کانال هنوز هست و آیدیش هم @santi تلگرامه. جالبه اون کانال 6 تا عضو داره و با اینکه هیچ فعالیتی نداره و کانالی که الان من هست و الان فعاله یعنی @santi چنل که الان در روی صفحه میبینید نمیدونم فکر کنم 6 تا عضو داره. چه کاری عضو شید لطفاً. Hey, Pete. Now this station این ریسرچ استیشن اینجاست مکانش. tracks GPS chips deployed around the city on birds and other wildlife. It collects data on the environment, which Mom wanted, and helps improve GPS on Oscorp tech, which Dad wanted. So, it's actually probably safe. You know what, bud? I should have remembered to tell you not to bother with this one. Hey, the tech here might help me track my missing spider bot. Those things are too expensive to lose.
Okay, I boosted the tracking signal on my other spider bot. Now it can track its brother. I lost the other bot's signal in the park, so that's where I'll need to drop this one. Nothing unusual, just taking my spider bot for a walk in the park, you know, like you do. Okay, it's following the pings from the other spider bot. Let's see where it takes us. I wonder if a kid picked it up and took it home. It is way better than any toys on the market. تارم میونه. Yeah, I told the AI to test it in narrow areas, so this pipe makes sense. Oh no, I hope it didn't get run over. New York drivers have no respect for the crosswalk. Looks like it made it quite a ways. Proximity alarm? What? Oh, you gotta be kidding me! And if I startle the bird, it'll drop the spider bot and break it. This pigeon's strong. Someone didn't skip wing day at the bird در gym. واقع ریسرچ استیشن اسپایدر بات های مردن کبوتی همون ربات های انکبوتی مردن کبوتی Wait, گم that's the other میشدن. spider bot! I busted a Yeah. feathered kleptomaniac. Now that I know where they معلوم both میشه الان are, time دلیلش to این mount a rescue پرنده mission. کذایی بوده. Harry really did me a solid that time. تموم شد. Wish I could thank him. I got واسه همینه میگم راحته. some work to do on these Station spider hub. bots before I can send them back out into the world again. خب اینم انجام بدیم بریم سراغ این. ببینم من چی کنم ببینم. ها این چیز اعصاب خورد کن توی این آپدیت اومده. به غیر از این ستا و این که گفتیم الکترو ورد میخواد همه رو رفتیم. این قبلا این شکلی نبودیم، یه چیز اعصاب خورد کنه و مزخرف که توی این آپدیت اضافه شده. خب من وقتی رسیدیم ویدیو رو دوباره از اول. Bring your children into the room, friends, because I'm delivering a lesson impressionable youngsters از need to اینجوری hear. میسام My guest today is a man who ببن. یکی از مرسانه‌های مزخرف. Pete, my mom was a big believer in the city's steam heating. It's better for the environment than fossil fuels, but high pressure can lead to deadly explosions. This station was designed to monitor the pressure in specific buildings. Help me show Oscorp it's worth the cost. Please. Harry's really invested in preserving his mother's legacy. And who can blame him? There's been a sharp rise in the pressure in some nearby buildings. The problem seems to be caused by faulty regulators. I've got to break them off before the pressure gets too high. And the building explodes. The city will replace the regulators I break. There's no time to do this the polite way. من نسبتاً میشه گفت زیاد کاری نداره. Luckily, the regulators are on the exterior. ولی خب A نسبتاً well-placed web میشه shut گفت. should take him out. What do you
you bet Jameson's gonna lead his show tomorrow with a Spider-Man vandalizes building story. Can't leave any of them. Just takes one to cause a blast. Too many people in these buildings. No time to evacuate. It's up to me. Wrecking these won't cause any serious problems. The city can fix them easily. آقا یکی دیگه این شانس تو رو خدا Okay, better head to the roof and make sure the pressure's vented properly. Nary a peep from my spider sense. Everyone's safe. I better get out of here before someone asks me to pay for all this. تمام شد. اینم رفتیم. فقط 2 تا دیگه مونده. Hey, Pete. Do you remember that steam pipe? Well, that's what Mom built this station to prevent. It monitors the pressure in the pipes and pinpoints trouble spots. There's a dangerous pressure buildup happening now. I've got to do something about it fast. Oscorp's satellites take seismic images of what's under the streets. If I hit the ground hard enough in the right spots, they can show me the high pressure points. Pressure like this usually means clogged release valves. Once I find them, I should be able to jar the clogs loose with another ground pound. Got my lenses tuned to the research station. High pressure will show up red, normal is blue. Okay, time to move. I've got to drop onto the street hard to generate enough force. این قابلیتی که باز کردیم اینجا به دست این قابلیت این قابلیت من اگه بازش کرده بودی بعد اول بازش کردیم و بعد این نمیدونید کدوم قابلیت باید بره توی اسکیلز و اینه یعنی دومی به راستیش و پایینش. Did it! But that's not the only danger zone. I need to locate the other pressure points. Better hit the ground somewhere else to get a reading. I don't have much time. There's the spot. Fixed it. But we're not out of the woods yet. Gotta hurry. Always helps to take the pressure off. Wish it was that easy for life in general. Harry,
prevented a major explosion. They can't justify closing it down now. Not a bad day's work. الان میبینید میتونه روی فضای خالی وایسته اسپایدرمن. یکی از قدرت‌های جدید اسپایدرمنه که بازی اضافه کردن. در واقع یک باگ. خب پلی‌استیشن بعدی و آخرین پلی‌استیشن از فیلم در اومد اینجاست و وقتی که رسیدیم ویدیو رو ادامه میدم. میریم سراغ میشه که توی شب متاسفانه This station may be safe, because it's helping test an Oscorp military application, cloaking tech. But I don't love using armed drones to test it. Someone might get hurt. Not if I'm the one who tests it. Let's see if I can integrate the cloaking tech with my suit. Success! Energy field interferes with my web gadgets. Not exactly a keeper. Uh-oh. Those armed drones are malfunctioning. They're dangerous, and the self-destruct signal's not working from here. But cloaked, I can get close enough to trigger the destruct mechanism. That drone didn't go far. I'll download its data before I wreck it, so they can ID the problem. Okay, I need to get within 10 meters of the drone to stop it, and I'll need to be cloaked. الان ذوق نکنید این قابلیت فقط برای این ریسرچ استیشنه و جای دیگه داخل نمیاد. Now I've got to go visible again so I can swing to the others. و این قابلیت یه انرژی محدودی داره و همینجوری الکی روشنش نمون. توفه زندگی بعدی کجاست؟ این نقشه البته میزنه بعدی Drone, but your data lives on. Better you than me. اگه حواستون نباشه مثل من یه لحظه روشن نکنید این براسه بیا به پیشوازم بیا کثافت شعور آشغال اشکال نداره اینو میرم و میپرم از روش اینجا اوف زندگی اصلا نبود بیا مرد آها تو این حالت نمیتونم کار بزنم الان تازه یادم افتاده تو این حالت نمیتونم کار بزنم بنابراین Didn't see it coming, did you? I'm always breaking stuff. Another one bites the dust. Scratch one drone. Are these armed drones even legal? بقیه پوشن چون پایینه
Stealth Spidey strikes again. و یه دونه دیگه چاخیه. Stealth mode was fun, but it's not worth losing my webs over. Hopefully Oscorp will figure out armed drones in Manhattan are not a good idea. But I'm not holding my breath. Now they've got the data they need. And the stealth tech is promising, even if it needs work. I think Harry's station is safe. And if they ever work the bugs out, maybe I'll whip myself up a stealth suit. و الان دوباره سورت میشه. و دوباره صبح شد و تمام ریسرچ استیشن ها انجام شد. اون بعدی هم میذارم بعد از اینکه الکترو آزاد شد انجام میدم. یادتونه حتما توی کانال تلگرامی من عضو شید. الان دارید آیدیتون رو صفحه میبینید @santi _ و توی کانال تلگرام من، توی کانال آپارات منم میتونید، توی کانال یوتیوب منم میتونید عضو شید و توی کانال یوتیوب منم میتونید عضو شید. اونم آیدیشو دارید روی صفحه میبینید. اونو حفظ نیستم که موقع ضبط الان بگم. و توی سری ویدیوهای بعدی تمام عکس‌ها رو میگیریم، یعنی این همشون رو میگیریم و توی سری ویدیوی بعدش هم در واقع اینا که کاری ندارم، اینا رو نمیگیریم چون معلومه، ولی اینا چون سختن تمام اینا رو به خوبی و خوشی تا ته انجام میدیم به صورت 3 ستاره که 3 تا بیس تکن بهمون بده. و تا ویدیو بعدی، در ویدیو بعدش هم که میریم مرحله اصلی، و تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.